Baldur, þá var það Búlgaría eftir tapamóti Tyrklandi, tapamóti Úkraínu. Hvernig er svona stemmingin í hópnum fyrir þennan síðasta leik í þessu verkefni? Stemningin er bara góð, þú veist, það er vanalega alltaf góð stemning og gott kemistri í hérna landsliðinu og já, menn bara klárir í næsta leik, sko, og hérna förum og ætlum að spila krafti og hafa orku, sko. Leikurum á Tyrklandi var mjög erfiður, mjög sterkt lið, sigurstranglegt lið í þessu móti. Úkraínuleikurinn, ég ætla að ímynda mér að hann sitji svolítið í ykkur sent. Já, ég meina hann, mann er leið verð eftir að hafa tapað honum heldur en hérna fyrir leiknum á móti Tyrklandi, en hérna maður er búinn að jafna sig núna, það er bara, þú veist, eins og það er, þú veist, við hefum viljað komast í undanúrslit á þessu móti, en gekk ekki í þetta skipti og þá þarf bara að bara nýta reynsluna sem þetta mót hefur gefið mönnum, af því að það eru náttúrulega fullt af mönnum sem eru að hafa kannski ekki verið í rotation, sem eru að fá mikið stærra hlutverk og við munum græða á því til framtíðar. Þetta verkefni kemur núna í ágúst, væntanlega hefur það ekki verið í því að hefðu þá, að ég meina, er ekki gott að fá þessa þrjáleiki núna þó að sé að því að það er, þú veist, að Eurobasket undankeppni bara byrja núna í febrúar? Jú, bara, og það er mjög mikilvægt að spila bæði, þú veist, eins og við fórum á æfingamót og spilum æfingaleiki og svo fengum við þessa leiki núna, en þú veist, það verða líka að vera æfingaleikir á sumrin þannig að það sé auðveldara að gefa mönnum séns, því að hérna þetta tekur tíma að fara úr því að vera, þú veist, í landsliðinu eða hvort þú farir að hafa áhrif í landsliðinu, sko. Þannig að þú ert að finna hlutverkið þitt og þú ert að fá sjálfstraust í því og hérna, og þá byrjar að geta verið einhver konsistent spilari og það, sumir náði bara ekki, en sumir náði og hérna, og það gerist ekki nema þú farir inn á völlinn og kannski í þessum, eins og þessum Evrópumóts gluggum, þá náttúrulega bara er þetta bara leiki sem þú bara verður að vinna og þú bara setur bara, þú velur bara sterkasta íslenska liðið af þeim sem gefa kost á sér og gerir allt sem þú getur til að vinna leikinn, þú veist, og það er bara eins og svo móti Georgi, þú veist, í seinasta leik í HM, ég meina verið konum með Hlyn Bæringsson aftur, þú veist, það er af því að hann var samt, skilurðu, alveg sama hvað mikið reynsla og menn er orðin gamlir skiluru, en ég meina til þess að díla við það verkefni að dekka Sermandini, þú veist, þá er Hlynur Bærings bara íslensku leikmaður sem er bara, þú veist, það besta sem við höfðum, skiluru, og þú tekur það bara, sko, og gerir allt til að vinna, sko, og getur ekkert verið að pæla í framtíðinu, sko, bara núinu, en núna þá er þetta svona, þú veist, þið eru að fá tækifæri, nýtum það og leikurinn á morgun verður náttúrulega bara, þú veist, gefa þessum strákum tækifæri, skilur við, sem að þurfa að á því að halda. Ljósum punktar samt fyrir Ísland í þessum tveimur tapleikjum. Kristi Pálsson er fínn í gær og hérna, Orri leiknum á undan og einhverjum fleiri leikmenn svona. Það eru leikmenn svona aðeins að stíga upp sem að kannski er ekki alltaf að taka mikið til sín í þessu íslenska landsleik. Já, og þetta er kannski þeir þrír leikmenn sem hafa spilað mest kannski í þessu móti sem til dæmis spilaði enginn aðeins mínútu í leiknum seinast á móti Georgíu, þú veist, það er Orri og Kitty og Styrmir hafa fengið mikil tækifæri í þessu móti og vonandi mun það bara nýtast þeim inn í framtíðina. Mikilvægt að ná í sigur á morgun? Já, ég myndi vilja að vinna einn leik á þessu móti, sko, ég hef engan áhuga því að tapa á móti þessu búlgarska liði. Búlgarska liði, hvers konar körfubolta spilar? Þeir eru ekki eins hávaxnir og hinn tvö liðin. Ja. Þeir eru samt bara svona, þú veist, þeir eru tilbúin að fara aðeins í small ball, en eru svo líka með einn sjöfetta sem er bara að rúla á hringinn. Þeir spila samt, þú veist, eins og flest austur-evrópsk lið, bara meira á hálfum velli og spila half-court set. Þannig að hérna, já, þetta verður bara svipaðir hlutir, held ég, sko. En þið vinnið þetta? Við ætlum að vinna þetta. Bestaði ekki, Baldur. Takk.